Ɛn thilɛ wec mi dapä ni nɛy ti gɔw thi̱n. Kä wec bɔ cäŋ ji̱ ram mi gɔaa lɔ̱ŋ wi̱i̱. Number one thilɛ mi wiɛn kɛ kä ciaŋ wec. Kɛ ɣöö wec ɛ la̱t kɛ ni jɛ kä mi wä dhämän wä thuɔ̱ɔ̱r rɛydɛ ba la̱t ɛmɔ la lätdi mëëdan ba la lɔ la̱t ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Kɔn diaal kɛ kɔn ŋi̱eec kɔn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ruac kɔn nɛy ti la̱t kɛ la̱t nyuuth kɔn ni system. Kɛ ɣöö wec la tëëkɛ ti la̱t kɛ thi̱n mi wä dhämän wä thuɔ̱ɔ̱r ŋäcni ni gɔaa wä bɛ lɔ tekɛ nɛy ti. Ba mëëdan ëë ci tok ba lɔ naŋ nhial. Min tɛth lɔc ran palɛ jɛ ran. Cuanɛ rɔ̱dan bullying. Cuanɛ rɔ̱dan challenge. Bible mi la kuën kɔn kɛ Bible pucɛ ŋäc kɔn kɛ. Kɛ cɛ wee tëëkɛ ŋäc lo̱cni kɛ ŋäc warɛgakä. Ɛ jɛn i̱ bɛl kɛnɛ jol i̱ bikɛ do̱ny kɛɛl. Ji̱n ŋäc rɔɔdu wee ji̱n waŋ bɛl. Kä jɛn i̱ cu ram mi dɔ̱diɛn i̱ cu i̱ judge. Kɛ you don't even know wä pal Kuoth dee di. Cäŋ ni cäŋ la wi̱i̱ luaak Kuɔth ni ciaŋ i̱ jiäk rɔɔdu ji̱ raa luaak Kuɔth. Cu ram mi nɛɛni jäl kɛ car kɛ. Cɛ wäk luaak Kuɔth ni ciaŋ cu i̱ judge kɛ kui̱ mi naan dɔ̱ŋ palɛ. Jɛn kual a lar kɛ jɛ wee i̱ pal ni kɛ biɛt di ram mi kärɔadɛ kɛn gua̱n Kuoth. Wee pal ni kɛ biɛt ram mi kärɔadɛ kɛn gua̱n Kuoth. Mi thiec kä Kuoth ɔ. Ca dee mi ŋa̱c ŋa̱ ram ruacä. Kä mi thiec kä Kuoth ɔ ciɛ dee mi ŋa̱c. Kä ɣöö kua Kuoth luɔth kɛ pek mi ni̱ni̱ ciɛ dee mi ŋa̱c. Kä ŋa̱n mi Bible lat i̱ yɔ myself. Ŋa̱n a ŋa̱ raa luaak Kuɔth ŋa̱c ruac Kuɔth ɛlɔ̱ŋ. How did I know? Ɛn ɣöö ŋa̱n ŋa̱c ruac Kuɔth ɛlɔ̱ŋ. Kä ruac Kuɔth mi ŋa̱c jɛ kɛ rɔɔdä. Ɛ ɣän a kua̱m a nɛy ti kɔ̱kiɛn thi̱n. Bi riet i̱ cɛ kulɛ lar kä Bible ɣöö nhɔk ram mi thieek kɛ ji̱ ciek mi nhɔk rɔɔdu bi gua̱a̱th bɛ kulɛ jek. Ala ɣöö kä kɔn position inan ca i̱ cak thi̱n mi ti kɛ te da̱rɛw ti kɛ waŋ da̱rɛw jäli ni ciö da̱rɛw. Ŋäcni ni gɔaa ɣöö cäŋ tëëkɛ mi gɔaa mi lätdi ci leny ni kɛ nɛy tɔ̱ käm Kuoth ji̱ kɛ reason kä käm ji̱ ji̱ kɛ ɣöö biɛ lät kä kɛ nɛy tɔ̱. Cukɛ guic ila nɛy thil luɔt. Ŋäcni jɛ kɛ ɣöö buɔ̱mdu ji̱ ram ɔ ciɛ buɔ̱c mɔ la lat ŋɔa ŋäcni ni gɔaa ɣöö käm Kuoth ji̱ kɛ ɣöö biɛ lät kä nɛy tin guic ila nɛy ti ciek. Ji̱n mi wi̱i̱ rɔɔdu moc kɛ gɔ̱k, ɛ bi rɔɔdu moc kɛ gɔ̱k kärɔadu. Ɛn power di̱i̱t mɔ, ɛn buɔ̱m mɔ te ji̱ ɣɔ, ɛn gɔɔyɛ di̱i̱t liny ni diaal ɔ, ɛn ŋäc ŋɔaani nɔmɔ. Ŋäcni ni gɔaa ɣöö ram mi käm ji̱ ji̱ kɛ ɣöö tɛɛr ram mi ŋun kɛ kɛn ti ri̱i̱t diaal ruac kɔn thi̱n. Bɛ luɔc jɔk. Bɛ wä ka̱m ram mi dhɔl ni jɛ ɛlɔ̱ŋ ni mi la guic yi la ɣöö ram mi thil luɔt ɛlɔ̱ŋ. Ɛ thil mi derɛ na a cip kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi liak rɔɔdu kɛ tik. Ŋäcni ni gɔaa ɣöö bi tik rɔ liak jɛ. Jɛn gua̱a̱th bi green tɔ la ciöw cuɔ̱ŋ thil cuɔm ni rɔɔdan. Kä lanɛ wecdan kä kɛ thuɔ̱k. Lanɛ kɛ mi bi ben. A wa teni kɛ ŋa̱th kɛ mi dit jɛ. Kä teni kɛ mercy rɛy lɔaacdu kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Thilɛ kɔ ram jiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛy diaal pa̱a̱rkɛ. Mi yiëëkɛ kä jälɛ kä guiyɛ. Ŋäcnɛ ni gɔaa ɣöö nɛnɛ ca Kuoth kɛ reason mëë ran. Kä mi ci jiɛɛn ram jiɛɛk mɔ kudu dee riɛl ɔ ko̱r. Jɛn kula wiɛk kɛ kɔn mi ci ran jiɛɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi green tɔ la cop ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Cuanɛ rɔ̱dan challenge. Cuanɛ rɔ̱dan da̱a̱ muɔ̱ɔ̱. Thilɛ gua̱a̱ bi kɔn naŋ thi̱n. Nak kɔn mi ciöt kɛɛl. Cu dee muɔl a guiy ilɛ wi̱i̱ go̱o̱ni wi̱i̱ ti riɛn na. Näk ni ruɔdu. Ku yɔm mi way ben nyuaar a mi jäl kɛɛl kɛ däman bi lo̱c cuy. Canɛ kɛ kɛn ti ri. Kä ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ruac kɛɛliw ca gɔ̱r kä Baibol ruacni pɛli. Ciök kä wäl ɛn ɣöö i̱ cak ruac puɔ̱ny. Ciɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök kä kɛl, I'm not really sure, ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök kä kɛl. Baibol ruacni pɛli latdɛ ni ɣöö gat mi pɛl pɛl gua̱n kä man yɛ, ɛ tɛ̈th lɔaac kä gua̱n. Ɛ gat mi dua̱a̱r ɛ riɛk kä man, yes. Ŋa̱n ɛ miɛk kä kɛn. Ci nɛ ji̱ luaak Kuɔth lɔ. Bia ŋä päli kä yɔ. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ tuɔɔk nɔmɔ dee lar yɛ ɣöö Kuoth guiy kɔn kɔn diaal thil ram lo̱k. Pali kɛ ram mi tekɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ. Pali kɛ ram mi tekɛ mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö bɛ mucdu bɛ kulɛ jakä thia̱k. Okay. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ ram mi ca lar ɣöö ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ bi ti gɔw diaal bikɛ te, bikɛ da̱a̱k. Ɛ jɛn bi ti gɔw diaal ti tetdɛ. No. Kɔn diaal ro̱ŋ kɔn nhiam Kuɔth. Position ci ca thi̱n mi bäri gɔaa kɛ wä bi bär. Kɛ jɛn gua̱a̱ i̱ Kuoth ila thi̱n. Mi ciɛk i̱ gɔaa kɛ wä bi ciak. Mi ti däär gɔaa kɛ wä bi te däär wanɔ. Mi di̱t ni puɔ̱nydu lɔ̱ŋ gɔaa kɛ jɛn di̱t pua̱ny mɔ. Tɛn nɛy ti bi luäk. Thilɛ gua̱a̱ mi jiäk. Ɛn area ci Kuoth ila thi̱n bi proud. Ɛ lɔcdu tɛth. Kä gua̱a̱du mi ca̱ri ti thi̱n tɛmɛ kä duuni mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jiɔ ŋäcni ni gɔaa wä nɛnɛ bi gua̱a̱th bi leni ben. Bi mi naan in dɔ̱ŋ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ bi thuɔ̱k. Ku la ledi ni jɛ na la history mëëdan. Ɛn ni raan tɛkɛ la history dɛ. Jiɛn idu kam dun yɛn Kuoth ŋäc ji̱n. Ɛ cäŋ bä raan bɛ wee bakɛ ba buar ku bä la thil mi la dee la buar kä ci thil ji̱ buar. Kɛ kui̱ jiɛn idu yɛn Kuoth ni gua̱a̱ yɛ daap kɛ ji̱ ti̱i̱ni kɛ zero man mɛn mi ci ruac bɛ ŋa̱c yɔ. Ɛ mɛn mi cɛ ilɛ bä ŋa̱c yɛ bɛ bɛ la ni jiɛwdu. Ŋäcni ni gɔaa wee ci yi ŋäc ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö Kuoth Nhial ɛ cak ji̱. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ ŋäc ji̱. Cu rɔɔdu gul, i̱ tɛɛkɛ nɛy ti rual kɛ kɔɔru, i̱ tɛɛkɛ nɛy ti yar kɛ nyinku, i̱ Kuoth Nhial ɛmɛ kärɔadɛ. Cɛ gɔ̱r kä Baibol ɣöö ji̱n mi wuɔ̱r kɔr i̱ naath i̱ tɛɛ mi wuɔ̱r kɔr. Mi tɛth lɔcdun täämɛ do̱li riɛk nɛy ti kɔ̱kiɛn. You don't even know what is going to happen to you tomorrow. Go time by time and day by day. Wa ci cäŋ ni diaal ba kɛl nuɔri. Deri la ram mi jiɛ wal ka thaa deri la the best. That is life. Ka wɛlɛ nyi thil buar bɛ pɛ. Ba lat mɛ naan jiɛ kä jiɛ walɛ. Ŋäcni wä tomorrow. Ba lɛ wä la ni mi dutiɛn. Yɛn a ku wɛlɛ kɔn la lär kɛ nhiam. Kɛ wä kɛn ti diaal ti kɛ ti dɔ̱ŋ ja lat ɛn ti kɔn ti kɛn kɔn kɛ ŋa̱c. Jial kɔn jɔk diɛn. Yɛn ɛ kuɛ lar ɣöö thil buan bɛ pɛ. Ba lar ɣöö ti kɛ riɛk today and tomorrow. Mi wä riɛk mi dɔ̱diɛn mi wee ben ba mëëdan ɛ ca lat ji̱ ba päl. Mi na kac kä min la niɛw pay bɛ raar. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱r dee green tɔ la ciɛw dɛrɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Yɛn ci ma diaal a guiy yɛn kä green tɔ la ciɛw Kuoth malä yɛ puɔthɛ. Kä tɛth lɔcdä lɔŋ kä ŋa̱a̱thɛ jɛ.